Ringi vekjaraklukkan klukkan 2. Kæru útskriftarnemar og aðrir gestir. Ég býð ykkur velkomin á brautskráningu Menntaskólans í Kópavogi, hvort sem þeir eru hér með okkur hér í kirkjunni eða í beinu streymi. Ég heiti Erla Hlín Helgadóttir og áfangastjóri skólans. Ég mun stýra athöfninni í dag þar sem við brautskráum stúdenta, iðnnema og nemendur á sérnámsbraut. Útskriftin í dag er eins og fjölmennasta í manna minnum og því þétt setinn bekkurinn. Við bjóðum einnig upp á beint streymi hér á neðri hæð kirkjunnar og svo er að sjálfsögðu hægt að fylgjast með heima í stofu. Dagskráin er hátíðlega að vanda og er aðgengileg á heimasíðu skólans ásamt slóð á streymið. Fyrst hlustum við á tónlistaratriði frá Tónlistarskóla Kópavogs. Að því loknu mun Guðríður Hrund Helgadóttir skólameistari flytja ávarp og svo hefst brautskráningin sjálf. Þegar húfurnar hafa verið settar upp, fáum við ávörp frá fulltrúum nemenda ásamt tónlistaratriði og að því loknu verða veittir verðlaunastyrkir. Að lokum flytur fulltrúi skólanemndar kveðju frá skólanemnd og skólameistari kveður nýstúdenta og iðnnema ásamt því að slíta skólastarfi skólaárið 2025-26. En við hefjum dagskrána á tónlist. Óðinn Jarl van den Herik Jónsson, hörpuleikari frá Tónlistarskóla Kópavogs, flytur prelúdíu í hámól eftir Frédéric Chopin. Gjörið svo vel. Skólameistara, velkomna í pontu. Jæja, forseti bæjarstjórnar Kópavogs, forseti Rótary klúbba Kópavogs, útskriftarnemar og aðrir góðir gestir.
Í dag útskrifast frá Menntaskólanum í Kópavogi 148 nemar sem staðist hafa lokapróf til brautskráningar. Stúdentar eru 98 af 4 brautum, 7 af sérnámsbraut og iðnnemar eru 43 úr 3 deildum. Auk þess útskrifast með iðnstúdentspróf til viðbútar við iðnnám, þess að 3. Fyrir 21 ári hófið að útskrifa í 2 lagi frá skólanum en í gær fór fram hátíðleg útskrift hér í Digranesskirkju fyrir nemendur í kvöld- og fullorðinsfræðslunámi í MK. Þá útskrifuðust frá skólanum 23 leiðsögumenn, 16 matsveinar og 43 iðnmeistarar úr meistaraskóla matvælagreina. Þannig að alls útskrifast á þessu vori 230 nemar. Í dag eru nákvæmlega 50 ár síðan að Ingólfur A. Þorkelsson, fyrsti skólameistari MK, brautskráði fyrstu stúdenta frá skólanum. Fyrir 50 árum útskrifuðust 53 nemendur en nú á 53. starfsári skólans að þá útskrifast eins og fyrir segir 230 nemendur. Á þessu starfsári stunda hins vegar 1100 nemendur nám við skólan á 20 mismunandi námsleiðum í bók- og starfsnámi. Í Menntaskólanum í Kópavogi, eða MK eins og við köllum hann, boðið upp á fjölbreytt nám fyrir ólíka nemendahópa og aðstæða til náms og kennslu til fyrirmyndar. Það ánægjulegt að segja frá því að síðastliðið haust var aftur metaðsókn í skólan en því miður var ekki hægt að bjóða öllum skólavist sem sóttu bóknám. Á þessu skólaári var mikið að vera í skólanum. Bókasafn skólans var gert upp og vil ég meina að það sé nú flottasta skólabókasafnið enda það mjög vel nýtt af nemendum og starfsfólki. Nemendahandbók þar sem nemendur og forráðamenn geta fundið allar mikilvægar upplýsingar varðandi skólastarfið var gefin út og nú á heimasíðu skólans. Jafnlaunavottun fékkst endurnýjuð til ársins 2028. Ný skólanemnd var skipuð þann 18. nóvember síðastliðinn og ánægjulegt var að taka á móti Guðmundi Inga Kristinsinni, fyrrverandi mennta- og barnamálaráðherra. Gaman svo að segja frá því að samstarf við menntavísindasvið Háskólar Íslands hefur verið endurvakið en það felst fyrst og fremst í því að taka á móti kennaranemum. Í skólanum hefur svo hefð skapast að bjóða þeim starfsmönnum sem látið hafa af störfum sökum aldurs í hádegismat á haustun og í kaffi starfsmanna að lokinni útskrift á vorun. Okkur þykir mikilvægt að halda þessum tengslum og skemmtilegt að rifja upp gamla tíma með þeim í skólanum. Á þessari önn heimsóttu okkur einnig 50 ára stúdentar MK og áttu við stjórnendur gæðastund með þeim en nemendur úr matvælaskólanum buðu upp á glæsilegar veitingar. Samkvæmt fræðimönnum eru nokkrir þættir sem hafa áhrif á námsárangur nemenda. Veljan skiptir þar miklu máli en starfsþróun kennara einn sterkasti þátturinn. Samkvæmt nýjum kjarasamningi eiga kennarar skila ákveðnum tíma í starfsþróun á skólatíma og rímar því nýr kjarasamningur við kenningar fræðimanna. Kennarar og annað starfsfólk MK duglegt að þróa sig í starfi en við tókum til dæmis þátt í sameiginlegum starfsþróunardegi framhaldsskóla þar sem kennarar og starfsmenn skólana hittust í hinum ýmsu framhaldsskólum og báru bækur sínar saman. Fróðleiksmúlar voru haldnir fyrir kennara MK kynjafræði, gervigreind, 5C, hugmyndafræði Chris Harwood og Kahoot. Auk þess hittist hópur af kennurum með sérfræðingi frá Háskóla Íslands til þess að spegla kennslu sína. Ég sannfærð að öll þessi starfsþróun hafi jákvæð áhrif á námsárangur nemenda. Eins og fyrr segir, skiptir veljan líka miklu máli kemur að hágæðanámi og kennslu. Eitt af markmiðum skólans því að starfsfólki sem og nemendum líði vel í skólanum. Þjónustukannanir eru reglulega sendar út en auk þess tekur starfsfólk þátt í könnunum veljan á vinnustað. Það því mikið gleðiefni þegar MK náði þeim frábæra árangri að hljóta viðurkenninguna Stofnun ársins 2025 í flokki ríkisstofnana með 90 starfsmenn og fleiri. Titilinn Stofnun ársins hljóta þær stofnanir sem þykja skara fram úr á sviði mannauðsmála, starfsumgjörð, stjórnun og starfsanda að mati starfsfólks á árinu 2025. Að auki hlaut skólinn nafnbótina fyrirmyndastofnun sem viðurkenning sem veitt ríkisstofnunum sem státa af háum einkunnum í þjónustukönnunum, lágri starfsmannaveltu, skýrum ferlum og góðri stjórnun. Starfsfólk skólans öflugt og stöðug þróun á sér stað í skólastarfinu.
Í rúma 5 áratugi hefur skólinn þróast og dafnað og innan veggja hans sífellt unnið að nýjum spennandi verkefnum. Kennarar skólans eru öflugir og leggja mikinn metnað í kennslu sína. Þeir leita ýmissa leiða til að kveikja áhuga og gera námsefnið áhugavert. Á þessu skólaári hafa bóknámskennarar gert eitt og annað til að brjóta upp kennsluna. Til dæmis fór hópur nemenda í sögu með kennurum sínum til Póllands. Nemendur í umhverfisfræði settu upp fataskiptimarkað og heimsóttu góða hirðin. Nemendur í jarðfræði skoðu Reykjanesskagann og kvikuflæði neðanjarðar í Borgarfirðinum. Hópur úr fjölmiðlafræði fór í heimsótt RÚV og hópur í afbrotafræði heimsótti menntasetur lögreglunar. Líffræðinemar fóru í fjöruferð, nemendur í erfðafræði heimsóttu Decode og kennarar í íslensku fara með sína nemendur á njóluslóðir á hverju önn. Allir bóknámsnemendur taka einn áfanga í kynjafræði og hluti á námsefninu að sitja kynjafræðiþing í Háskóla Íslands. Gaman svo að segja frá því að 4 nemendur MK í áfangunum frumkvöðlafræði komust áfram í keppni ungra frumkvöðla. Þau stofnuðu fyrirtæki Brís sem framleiðir ís úr broddmjólk. 2 nemendur, þau Arnaldur Logi Vignisson og Eva Katrín Friðriksdóttir, eru að útskrifast í dag. Það er alltaf mikið líf og fjör í hótel- og matvælaskólanum. Nemendur hafa verið önnum kafnir við ýmis krefjandi verkefni, en þeir tóku til dæmis þátt í kökuskreytingakeppni, sett upp Halloween-bakari og opnuðu kjötbúð. Foreldrum var boðið í kvöldverð, nemendur fóru í vettvangsverð á Sauðárkrók til að skoða kjötvinnslur, tóku þátt í Arctic Circle með því að sýna afurðir úr vannýttum fiskafurðum. Þá var kornakskeppnin haldin í skólanum þar sem nemendur kepptu sín á milli. Slow food viðburðurinn í grasagaranum heppnaðist með indæmum vel en þar stóðu okkar nemendur vaktina. Matreiðslunemar stóðu fyrir street food viðburði en sem haldin reglulega í skólanum og hefur náð að festa sig í sessi. Viðburðurinn snýst að matreiðslunemar kynni ólíkar matarhefðir frá hinum ýmsu löndum. Nemendur og starfsfólk skólans bíða með eftirvæntingu eftir þessum skemmtilega degi, enda má segja að skólinn breytist í eins konar mathöll. Auk þess var forkeppni fyrir norrænu nemakeppnina haldin í skólanum og matartæknar og matsveinar héldu eftirminnilegar veislur þar svignuðu hreinlega borðin undan kræsingum sem borðnar voru fram. Svo erum við mjög stolt af framreiðslu- og matreiðslunemunum okkar sem unnu til bronsverðlauna í norrænu nemakeppninni sem haldin var í Svíþjóð á þessari önn. Framreiðslumennirnir Freyja Dröfn Bjarnadóttir og Árný Lind Berglindardóttir og matreiðsluneminn Aron Fannar Þrastarsson eru einmitt að útskrifast hér í dag. Það stefna skólans að útskrifa fleiri nemendur af starfsnámsbrautum en skólinn býr upp á nám á matvælabrautum sem leiða til starfsréttinda eða veita nemendum heimild til að þreyta sveinspróf í löggildri iðngrein. Þrátt fyrir góða aðsókn í greinarnar ávallt pláss fyrir fleiri nema því markaðurinn kallar stöðugt eftir fleiri fagmönnum. Í sameiningu skulum við efla matvælagreinarnar og hvetja þá sem hafa áhuga að fara í matvælagreinarnar. Nemendur af öllum brautum geta sótt að vera á afrekssviði skólans, en það í stöðugri þróun og laðar að sér marga nemendur, enda hefur það fengið mikið lof. Á afrekssviðinu eru nú 370 nemendur sem koma frá 38 íþróttafélögum og stundum 24 ólíkar íþróttagreinar. Með þessu sviði komið til móts við nemendur sem vilja ná árangri bæði í námi og íþróttum. Landsmenn sameinast í gleði og sorg með íþróttafólki þjóðarinnar en hlutverk okkar í MK að styðja við ungt og efnilegt íþróttafólk til þess að auðvelda þeim að geta stundan nám samhliða sinni íþróttaiðkun. Gaman að segja frá því að í dag útskrifast fyrsti iðnneminn sem lokið hefur afrekssviði samhliða sínu iðnnámi en það hún Sólborg Vanda Guðmundsdóttir og þar að auki hún að ljúka iðnstúdentsnámi. Á afrekssviði skólans unnið með 5C hugmyndafræði Chris Harwood en hugmyndafræðin snýst fyrst og fremst hugtökin skuldbindingu, samskipti, einbeitingu, sjálfstjórn og sjálfstraust. Stjórnendur sviðsins og nemendur taka meðal annars þátt í Nordplus-verkefni með skólum frá Finnlandi og Danmörku þar sem unnið með þessa hugmyndafræði. Hugtök hugmyndafræðinar eru rædd, það hvernig þau nýtast í skólastarfi og hvernig hægt að nota þau til að styðja við nemendur. Á þessu skólaári komu nemendur frá Finnlandi í heimsókn til okkar og nemendur á afrekssviði skólans heimsóttu nemendur í Finnlandi þar sem þeir fengu að kynnast nemendum af sambærilegu sviði.
Eins og heyra má nám og kennsla í MK svo sannarlega fjölbreytt og gerir það skólan svo líflegan og skemmtilegan. Það eftirtektarvert hvað mörgum núverandi og útskrifuðum nemendum hefur tekist að skara fram úr á ýmsum sviðum, hvort sem það í námi, starfi, íþróttum eða keppnum af ýmsum toga. Mér langar nota tækifærið og þakka öllum kennurum og öðru starfsfólki skólans fyrir þeirra óeigingjörnu vinnu í þágu nemenda og skólans. Nemendafélag skólans, NMK, lét ekki sitt eftir liggja og tók á móti nýnemum með ferð í Kaldásel. Hélt kvöldvöku í skólan, dansleiki í Gamla bíó og tók þátt í Gettu betur. Titildagar og vorun tókust með líka miklum ágætum. Ásatíð skólans var haldin 27. mars með hátíðarbrag, svo fátt eitt sem nefnt. Auk þess stóð NMK fyrir skemmtilegum uppákoma á skólatíma, en með auknu félagslífi á skólatíma kom NMK til móts við ábendingar nemenda sem segjast vilja aukið félagslíf á daginn. Til þess að aðstoða nemendur við að skipuleggja viðburði var síðastliðið haust sett á laggirnar félagslífs- og forvarnarteymi. En í því eru 4 kennarar, þau Birgir Birgisson, Elva Ingvadóttir, Gabriel Ómar Hafsteinsson og Guðrún Sjöfn Axelsdóttir. Teymið í samskipti við foreldrafélagsskólans sem stutt hefur vel við bakið á nemendum og þeim færðar þakkir fyrir. Ég vil einnig þakka félagslífs- og forvarnarteyminu fyrir óeigingjarnt starf í þágu félagslífsnemenda. Allar dyr stóðu svo opnar í MK 7. mars síðastliðinn skólinn hélt opið hús, þar sem starfsmenn og nemendur kynntu starfsemi MK. Mikil fjöldi heimsótti skólan og var gestum boðið að bragða á gómsætum veitingum, spreyta sig í keppnum og margt fleira. Ég vil þakka Elísabetu Björnsdóttur fyrir undirbúninginn og öllum starfsmönnum og nemendum sem kynntu skólan kærlega fyrir. En það sæmir víst hverjum skólameistara að gefa heilræði í lokin. Mín heilræði eru þessi. Tilengjum ykkur góðar dygðir, en Gunnar Hersveinn, rithöfundur og heimspekingur, segir að dygð sé mannkostur. Hún ekki meðfædd og ekki hægt að kaupa hana. Heldur hún áunnin. Að mínu mati dygðin virðing, ein mikilvægasta dygðin. Hún forsenda þess að ganga vel í lífi og starfi, enda grundvallar gildi í mannlegum samskiptum. Berið virðingu fyrir ykkur sjálfum sem og öðrum og þið munu öðlast virðingu annara. Það okkur sannur heiður að þið hafið valið MK og vonum við að svo menntun sem þið hafið hlotið muni nýtast ykkur út lífið. En munið að lífið stöðugur lærdómur og sennilega hefur það aldrei verið jafn mikilvægt og nú að tileinka sér sífellt nýja þekkingu og beita gagnrýnni hugsun því hún lykillinn að ófyrirséðum framtíðarheim. MK öflugur, framsækinn skóli og færi skólanefnd, kennurum og öðru starfsfólki skólans sérstakar þakkir fyrir gott starf á undangengnum skólaári. Útskriftarnemum óska ég farsældar ókomna tíð, hjartans slær svo sannarlega í MK. Þá komið að stóru stundinni eða brautskráningu útskriftarefna. Guðríður Hrund skólameistari afhendir skírteinin og Helene Pedersen aðstoðarskólameistari afhendir nemendum viðurkenningar frá skólanum fyrir góðan námsárangur. Þetta stór stund og ég veit að þið viljið fagna ykkar fólki, en svo athöfnin gangi vel fyrir sig og við heyrum öll nöfnin lesinu upp, þá bið ég ykkur að klappa ekki í hvert skipti sem skírteini afhent, heldur eingöngu þegar búið að brautskrá hverja braut fyrir sig. Við byrjum á bóknámi og opna brautin fyrst. Brautin mjög fjölmenn og við ætlum að byrja á að fá fyrstu 2 raðirnar hérna upp. Ef að 3. og hluti á 4. röðinni situr aðeins kjör. Gjörðu svo vel, Amelía. Munið að skilja húfurnar eftir í sætunum eða gólfinu undir.
Amelia Saharek. Anita Sif Þorleifsdóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í lokaverkefni. Arnaldur Logi Vignisson. Hann fær einnig viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í lokaverkefni. Arnór Flóki Barðarsson sem útskrifast einnig á afreksíþróttasviði. Árni Jón Ívarsson. Birkir Darri Nökkvason, hann útskrifast einnig á afreksíþróttasviði. Bríet Elvan Sæbjörnsdóttir. Daniel Þóroddsson. Einar Atli Heiðarsson. Fyrir ekki að ég gleymdi einu nafni, Diljá Dís Sigtryggsdóttir. Einar Atli Heiðarsson. Emil Már Dietlovits. Hann útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan árangur á sviðinu. Auk þess fær hann viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í lokaverkefni. Eygló Elvarsdóttir sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Nú ætlum við að taka örstutt hlé og biðja þriðju röðina að koma hérna upp. Eyþór Vikar Þráinsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Friðrik Björgvinsson. Gabriel Gretar Brey Lindusson. Gísli Levin Mörtusson. Hallmundur Víðir Eyjólfsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Harri Halldórsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Heiða Lára Bjarnadóttir. Helga Guðmundsdóttir. Helga Rut Einarsdóttir sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Helgi Ingólfsson. Herdís Halla Guðbjartsdóttir sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Inga Fanney Hauksdóttir sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan árangur á sviðinu. Auk þess fær hún viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í þýsku. Jóhann Otti Davíðsson. Jón Sölvi Símonarsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Karín Hólmarsdóttir. Karítas Steinunn Einarsdóttir sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Líf Júsdóttir van Bemmel sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Logi Guðmundsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Matteus Róbert Bárski. María Líney Dalmæ. Mikael Logi Gunnarsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Mikael Snorri Ingimarsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði.
Nadja Djurovic sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan árangur á sviðinu. Auk þess fær hún viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í íslensku og félagsfræði. Níels Jóhann Júlíusson, hann fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í efnafræði frá Efnafræðifélaginu. Auk þess fær hann viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í eðlisfræði, stærðfræði og þýsku. Ólafur Þór Sigurvinsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Pétur Helgi Sigursson. Pétur Ingólfsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Styrmir Snær Kristjánsson. Sunna Kristín Gísladóttir sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Sveinn Ísak Rúnarsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Þorsteinn Ólafur Þrastarsson. Og þá megum við klappa. Næst vil ég bjóða nemendum af viðskipta- og hagfræðibraut að koma hér upp og taka við sínum skírteinum. Gjörið svo vel. Agnes Líf Pétursdóttir Blöndal sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Andri Freyr Friðriksson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan árangur á sviðinu. Birgir Ólíver Árnason sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Birgitta Líf Liljendal Karlsdóttir. Dagur Leó Fannarsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Elmar Daði Ívarsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Emil Freyr Jónsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Emilía Snærós Siggeirsdóttir, hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í viðskipta- og hagfræðigreinum frá Deloitte á Íslandi. Hún fær auk þess viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í stærðfræði. Eva Katrín Friðriksdóttir, hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í lokaverkefni. Eva Dís Valdimarsdóttir. Gabriel Snær Hallsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Guðmundur Heiðar Björnsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Haukur Leó Senstíus Árnason sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Hákon Logi Arngrímsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Hrafn Þorbjarnarsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Högni Hallgrímur Ingvarsson. Ingi Þór Krúger. Kristín Þórunn Kristinsdóttir. Matthías Örn Þórólfsson sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Nikodem Davíð Samp. Orri Bjarkason,
Hann útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í stærðfræði. Orri Guðmundsson, sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og eins og nafni sinn fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í stærðfræði. Sigríður Króknes Torfadóttir, hún útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Sigurður Ernir Ásgeirsson, sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Sigurður Helgi Hlöðversson, sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Sigurgeir Sævarsson, sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Tómas Eggertsson. Sísa Alomerovits, sem hún útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í viðskipta- og hagfræðigreinum og íslensku. Auk þess fær hún viðurkenningu frá Stærðfræðifélaginu fyrir góðan námsárangur. Og þá klöppum við. Þá komið að raungreinabraut, gjörið svo vel. Alexander Hrafn Hannibalsson. Daði Fannar Hlífarsson. Hann útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í raungreinum og stærðfræði. Helga Soffía Sigurðardóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í líffræði, raungreinum og stærðfræði. Þungar bækurnar. Iðunn Þórey Hjaltalín, hún útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Júlía Silvía Gunnarsdóttir, hún útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í líffræði. Karen Hanna Vestmann Ágústsdóttir. Karvel Leví Atlason. Ragna Björk Jóhannesdóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í lokaverkefni. Samar Ferial Rashid Naim. Sigurður Már Arnarsson. Styrmir Hugi Sigurðarsson, hann útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Sævar Elís Sigurðsson. Þorgeir Gunnlaugsson. Örn Bragi Hinriksson, sem útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Og þá klöppum við. Næst vil ég biðja nemendur á félags- og hugvísindabraut og nemenda á sérnámsbraut að koma hér upp. Emilía Ósk Danielsdóttir. Emilía Elvarsdóttir.
Eva Natalie Eiríksdóttir. Guðbjörg Guðmundsdóttir. Hanna Tjókits. Kara Kolbrá Arnarsdóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í ensku og spænsku. Lena Rut Gíja. Hún útskrifast einnig af afreksíþróttasviði og fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í félagsfræði. Sindri Sær White Sóleyjarsson. Hann útskrifast einnig af afreksíþróttasviði. Og í dag útskrifast einn nemandi af sérnámsbraut. Það Ásgeir Örn Halldórsson. Þá komið að iðnnemum. Ég vil biðja nemendur í bakstri að koma hér upp og taka við sínum skírteinum. Alexandra Erla Pedersen. Anna Kolbrún Stefánsdóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í fagfræði baksturs og verklegum brauðbakstri. Benedikt Sigurbjörnsson. Haraldur Sturlaugsson. Ingunn Þórey Steingrímsdóttir. Hún lýkur jafnframt iðnstúdentsprófi og fær því 2 skírteini í sínu umslagi. Jean-Louis Emi Alexandran. Kári Hrafn Ólafsson Klausen. Lilja París Jóhansen. Níels Ingólfsson. Tara Karitas Sætong Óðinsdóttir. Þórný Arna Ágústsdóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í hráefnisfræði baksturs. Næst það nemendur í framreiðslu. Gjörið þið svo vel. Ángel Stefán Cabrera Solís. Árný Lind Berglindardóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í verklegri framreiðslu. Björg Elva Friðfinnsdóttir. Dagný Hjaltadóttir. Davíð Stefánsson.
Emilía Thea Viggósdóttir. Hún útskrifast jafnframt með stúdentsbraut af opinni braut og fær því 2 skírteini í sínu umslagi. Freyja Dröfn Bjarnadóttir. Guðlaug Rós Sigurjónsdóttir. Hún fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í bóklegri framreiðslu. Jóhann Mar Kristjánsson. Jóhanna Guðbergsdóttir. Og Sólborg Vanda Guðmundsdóttir, en samhliða námi í framreiðslu lauk hún afreksíþróttasviði skólans og iðnstúdentsprófi. Hún fær því 2 skírteini í sínu umslagi. Auk þess fær hún viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í vínfræði. Að lokum vil ég biðja nemendur í matreiðslu að koma upp og taka við sínum skírteinum. Aníta Sól Valdimarsdóttir. Aron Fannar Þrastarsson. Bjartur Kári Einarsson. Breki Helgason. Dóróta Búbíleg. Gabriel Davidsson. Jordi Kuzmanov Kusov. Helgi Guðmundsson. Ísabella Karlsdóttir. Hún lýkur jafnframt iðnstúdentsprófi og fær því 2 skírteini í sínu umslagi. Ísak Guðjónsson. Hann fær viðurkenningu fyrir góðan námsárangur í verklegri og bóklegri matreiðslu. Ísak Einir Magnússon. Kacper Wojciech Sverts. Katla Þórudóttir. María Heiðdal Geirsdóttir. Mikael Máni Oddsson. Sara Antjam Wu. Sindri Hrafn Rúnarsson. Viktor Freyr Jóhansen. Youssef Jalabi. Og Sarko Sivkovic.
Þá komið að því að setja upp húfurnar. Við gerum það öll í einu. Ég ætla að biðja ykkur að taka úr pokunum og standa upp. Og Guðríður ætlar svo að stýra þessu. Aðeins að bíða Guðríður. Við erum að fá merkið að streymið sé í lagi. Við getum náð þessu öllu saman á mynd. Þannig að bíðum andartak. Allir tilbúnir? Og Guðríður stýrir? Þá var komið að því að setja upp í ytra tákn þeirra prófgráðu sem spila við hlotið. Þannig að nú sé 1, 2 og nú húfur upp. Til hamingju öll. Nú megið þið fá ykkur sæti. Þá komið að ávarpi nýstúdents og það Styrmir Hugi Sigurðsson sem flytur það. Gjörðu svo vel, Styrmir. Jæja. Kæru samnemendur, kennarar, annað starfsfólk MK, fjölskylda og vinir. Ég fekk þann heiður að koma hérna upp og tala fyrir hönd okkar útskriftarnema skólagönguna okkar sem ég þykir svo vænt Mér líður eins og það hafi verið í gær sem að ég útskrifast úr 10. bekk og var loks á leiðinni í menntaskóla, þar sem að MK var að sjálfsögðu fyrir valinu. Á fyrsta deginu mínum í MK var ég stressaður. Að fara inn í nýtt umhverfi með þyngra nám og kynnast nýju fólki ekki alltaf auðvelt. Það hjálpaði heldur ekki að mæta í busaviðtal þar sem var látið gera sig að fífli og já, við getum orðað þannig að sjálfstraustið jókst ekkert beinlínis við það. En eftir fyrstu vikuna var stressið alveg farið. Þar sem það var tekið vel á móti manni af kennarunum og maður var farin að kynnast samnemendum sínum og þá var það allt auðveldara. MK frábær skóli, fullur af góðu starfsfólki, metnaðarfullum og skemmtilegum kennurum, þrátt fyrir því að sumir halda með legubúl, ekki ég að horfa á þig. MK býður upp á fjölbreytt nám, þar sem að flesti geta fundið eitthvað við sitt hæfi. Ég valdi raungræna afreksbraut, þar sem ég gat stundað mína íþrótt samhliða góðu bóknámi. Fyrir það ég mjög þakklátur. Að fá sveigjanleika til að vera í íþróttunni sinni og það tekið tillit til þess ómetanlegt. Og ég held ég geti talað fyrir marga þegar ég segi það. Auðvitað get ég þó ekki talað fyrir alla, því ég veit að reynsla okkar hefur verið mismunandi. En fyrir mig voru þessi 3 ár skemmtilegustu ár lífs míns hingað til. Ég komst inn í nefnd og fekk að skipuleggja og setja upp fyrir alls konar viðburði. Það hljómar ekki mjög spennandi að vera eftir upp í Digranessi til klukkan 5 nótt að ganga frá eftir árshátíð, en það akkurat það sem gerði skólagönguna mína svo skemmtilega. Ég var með skemmtilegu fólki að takast á við áskoranir. Ég fekk að upplifa alla þessa skemmtilegu viðburði, eins og til dæmis böll, árshátíðir og fótboltaleiki við MS, þar sem að markmiðin var ekkert endilega að vinna leikina, heldur bara meiða andstæðingana. En það dýrmætasta sem ég tek með mig héðan, það eru vinirnir. Ég eignaðist marga nýja vini og vináttan við þá sem ég kom með úr grunnskóla var enn sterkari. Það sem ég lærði hér snýst ekki bara námsefnið. Jú, ég lærði að greina ljóð og ég lærði hvað F-bóla-G þýðir, en það sem situr eftir eitthvað annað. Ég lærði að ekki byrja að læra fyrir 5. próf klukkan 9 kvöldi áður, ekki klára kynningu 10 mínútum áður en ég á kynnana
og alls ekki vera í útiskóm inni. En fyrst og fremst þá lærði ég að það mikilvægasta í lífinu að vera umkringdur góðu fólki. Núna stöndum við hér, við erum að útskrifast og við höfum þroskast mikið sem manneskjur. Ég veit að margir eru spenntir og jafnvel stressaði fyrir næsta kafla í lífi okkar. En það ekki bara markmið okkar í framtíðin sem skipta máli. Heldur einnig eru það minningarnar sem við búum til á leiðinni þangað. Og í dag á útskriftardaginn okkar sköpum við dýrmætar minningar sem við munum minnast með gleði og hlýju. Takk fyrir mig og til hamingju öll. Næst fáum við ávarp frá nýútskrifuðum bakara. Jean-Louis Emi Alexandren, gjörðu svo vel. Ég ekki Jean-Louis, ég Níels. En ég ætla að taka ræðina fyrir hann samdi hana. Til allra kennara okkar og skólans. Það erfitt að finna réttu orðin til að þjá það þakklæti sem við finnum í dag. Takk fyrir allt sem það hefur fært okkur, langt umfram námskeiðin og þekkinguna. Þið hafið hjálpað okkur að vaxa, trúa okkur sjálf og verða sterkari og sjálfsöruggri einstaklingar. Með þolinmæði ykkar, hvatningu, hlustun og nærveru hafið þið skilið eftir djúp spor í lífi okkar. Ákveðin orð, ráð og gjörðir munu vera grafir í okkur að eilífu. Þið hafið séð í okkur möguleika sem við sjálf sjáum stundum ekki enn. Þökk sé ykkur höfum við lært að halda áfram með sjálfstrausti, takast á við áskoranir og trúa á hæfileika okkar. Þessi skóli var ekki bara skóli, heldur raunveruleg fjölskylda og staður sem við byggðum mikilvægan hluta af þeirri mannesku sem við erum orðin í dag. Takk fyrir alla viðleitni, hvert bros, hvert augnablik, stuðnings og hvert gildi sem miðlað er. Verk ykkar breyta sannarlega lífum og við erum sönnun þess árangurs. Við munum fara með ógleymanlegar minningar og óendanlega þakklæti í hjörtu okkar. Takk fyrir allt. Óðinn Jarl, hörpuleikari, mun nú flytja verkið Rouet eftir Alphonse Hasselmans. Gjörðu svo vel, Óðinn.
Við þökkum Óðni kærlega fyrir fallegan tónlistarflutning hér í dag og auðvitað tónlistarskóla Kópavogs fyrir að útvega okkur tónlistarfólk. Í dag eru nákvæmlega 50 ár frá því að fyrstu stúdentarnir útskrifuðust frá Menntaskólanum í Kópavogi eða þann 22. maí árið 1976. Einn þeirra var Hafsteinn Karlsson sem flytur nú ávarp fyrir hönd árgangsins. Gjörðu svo vel, Hafsteinn. Virðulegi skólameistari, kæru útskriftarnemar, foreldrar, kennarar, aðrir gestir. Bara fyrst takk fyrir að minna mig á hvað ég er orðinn gamall. Allar kynslóðir lifa áhugaverða tíma. Foreldrar mínir fæddust á milli tveggja stórra styrjalda í Evrópu, þráðbeint inn í krepputíma þegar margir bjuggu við atvinnuleysi, fátækt og afar erfiðar aðstæður. Foreldrar þeirra, ömmur mínar og afar, fæddust í torfbæjum og fluttust á mölinu og bjuggu til þorp og bæjum allt land. Saman unnu þessar tvær kynslóðir, Ísland út úr vanþróuðu landbúnaðarþjóðfélagi yfir í fjölbreytt og auðugt samfélag. Þegar þau kvöddu þessa jarðvist voru lífskjör á Íslandi orðin meðal þeirra bestu í heimi. Við sem fæddumst miðja síðustu öld önduðum að okkur andrúmslofti þessa tíma. Við vorum börn þessa fólks sem lagði dag og nótt við að gera samfélagi réttlætara og lífið bærilegra fyrir okkur. Við fengum reynslu þeirra og lífsbaráttu í genin með móðurmjólkinni. Gildin voru ráðdeild, sparsemi og hæglæti. Allt var öðruvísi en nú er. Leikskólar voru ekki komnir til sögunar, né heldur frístund eftir kennslu í barnaskóla. Við gengum heim úr skólanum með að tóka strætó. Það var ekkert skull með okkur krakkana þá. Á mörgum heimilum var mamman heima og pabbi vann langan vinnudag 6 daga vikunar til að sjá stórri fjölskyldu farborða. Við lékum okkur úti við aðra krakka og komum skítug inn þegar kalla var í kvöldmatt. Sumir héngu þó inni og lásu bækur og það var ekki alltaf vel liðið. Hann Hafsteinn er bara lagstur í bækur, heyrði ég mömmu ykkur tíma að segja við systur sína í síma og það var vonleysi í röddinni. Mamma bakaði, eldaði, saumaði fötin á börnin, jafnvel upp úr gömlum fötum sem einhver stærri var hættur að nota. Farið var vel með húsgögn og gerti það sem bilaði, brotnaði eða rifnaði, soðin ísa, kjötfas, bjúgu og fiskibólur í matinn í hverri einustu viku. Steikta lambi fast á dagskrá á sunnudögum. Pizzur og pasta þekktust ekki, hvað þá heldur sushi, taco eða kjúklingar. Nammidagar voru ekki til, en við fengum stundum brjóstsykur eða karmelur til að japla á. Góstrykki á ammælum og á jólum. En berskan var ekki langur kyrrstæður retrótími. Það var ólga undir niðri. Áhrifavaldar þessa tíma voru háværir, gagnrýnir og byltingasinnaðir og hrifu okkur með. Við heyrðum í þeim í einu útastöðinni sem þá var, Ríkisútvarpinu, í lögum ungahólsins. Þeir sem áttu plötuspilara heima gátu stillt á hæsta og látið plötuna snúast aftur og aftur, þangað til pabbinn opnaði herbergishurðina og krafðist þess að yrði lækkað í þessu gargi. Bítlarnir, Rolling Stones og Led Zeppelin, sífellt bættust einhverju nýjir við. Strákar söfnuðu hári, fatatíska breyttist, písmerki var skjaldamerki kynslóðarinnar, útvíðar buxur og mussur einkennisbúningur. Við fórum í bíó á skátamót og sveitaböll, söfnuðu saman hvítasunnu og verslunarmannahelgar út í náttúrunni og skemmtum okkur. Skömmuðumst okkur ekki baun fyrir að hafa gaman. Við börðust fyrir jafnrétti kynjana og gegn kjarnorkuógn, herbrölti og stríði. Við sungum áfram stelpur og kyrjuðum í síbili með John Lennon og Yoko Ono. Allt sem við viljum er friður á jörð og aftur sama stefið. Hávaðinn var allsráðandi og leið krafa okkar betri heim fyrir alla. Heimurinn tók stakkaskiptum. Örfáum árum áður en ég og skólasystkini mín hófum nám í Menntaskólanum í Kópavogi voru aðeins 4 skólar á Íslandi sem útskrifuðu stúdenta. Það var ekki pláss fyrir alla og aðeins 1 af hverjum 10 í árgangi fékk inngöngu í menntaskóla, aðallega strákar.
Þegar ég og skólasystkini mín tóku stúdentspróf hafði staðan aðeins breyst. Skólarnir orðnir 11, 2 af hverjum 10 í árgangi fengu inngöngu og kynjahlutfallið jafnt. Nú síðustu árin eru skólarnir orðnir 35 og yfir 70% hvers árgangs setja upp húfuna, stelpur fleiri helst strákar. Ég man ekki betur en að sólin hafi skinni glatt við okkur nýstúdentunum úr fyrsta árgangi menntaskólans í Kópavogi laugardaginn 22. maí 1976 fyrir nákvæmlega 50 árum. En minni teikna stundum með aðra mynd en raunveruleikinn. Það var skýjað þennan dag, en sólin kíkti þó á okkur við og við. Svolítið kalt reyndar. Á myndinni sem var tekin af okkur eftir útskriftarathöfnina í Kópavogskirkju sést glöggt í gráan himinn og snjórinn í Esjunni umtalsverður. Við erum klædd í okkar fínasta púss. Stelpurnar í draktir, strákarnir í jakkaföt og flestir þeirra með slaufu hálsinn. Rifflað flauel var greinilega málið. 11 okkar sett ekki upp húfu, heldur liðu gólina leikum síðan hárlubban og móta greiðsluna. Öll eitthvað svo fín, öll svo íbyggin og öll svo alvarleg fyrir utan nokkra stelpur sem brosa keikar framan í ljósmyndarann. Einmitt á því augnabliki sem ljósmyndarinn smelti af, sendi sólin geisla sína yfir okkur og við pírðum augun eða reyndum að horfa niður eða til hliðar til að verjast birtu sólarinnar. Höldum kæruleysislega á brúna umslaginu sem geymdi mikilvægt útskriftarskírteinið. Farmið okkar inn í framtíðina. Veisla seinnipartinn með nánustu ættingjum, rjómatertur og brauðtertur í boði með kaffi og góðdrykkjum. Eftir útskrift tók við tíminn sem við kviðum svolítið fyrir á útskriftardaginn, en við fundum okkar fjöl í lífinu og fórum að fást við hitt og þetta. Stunda nám, stofna fjölskyldu og sinna störfum sem við höfðum ástríðu fyrir. Við ásamt foreldrum ykkar, útskriftanemendur góðir, bjuggum til þann stafræna heim sem þið hafið alist upp í. Kæru útskriftanemar, í dag, nákvæmlega hálfri öld eftir að stúdentsmyndin var tekin á okkur, eru því sömu sporum og við vorum þá. Komin á þessi gatnamót í lífinu með umslagið í höndunum sem gefur ykkur góðan aðgang að framtíðinni. Við fengum okkar tækifæri til að móta samfélagið, margt hefur breyst til batnaðar, en enn eru áskoranir þær sömu og við stóðum frammi fyrir. Að gera jörðina betri stað fyrir alla. Það er verk að vinna og nú komið ykkur. Megið þið nýta menntun ykkar, frelsi og kraft til að gera heiminn ögn réttlátari, hlýlegri og betri. Til hamingju með daginn og áfangan. Nú er komið að því að veita verðlaunastyrki og biðja þá sem hljóta verðlaun að koma hér upp á svið og taka á móti þeim og staldra svo aðeins við fyrir myndatöku. Ljósmyndarinn stýrir hvernig hann vil stilla ykkur upp og þess má geta myndirnar sem eru teknar hér í dag verða aðgengilegar á heimasíðu skólans í næstu viku. Í Kópavogi eru 3 Rotary-klúbbar sem styðja veglega við bakið á skólanum með því að veita peningaverðlaun til nemenda sem skara fram úr í félagsgreinum, raungreinum og verknámsgreinum. Fyrst vil ég biðja Snorra G. Tómasson frá Rotary-klúbnum Þinghól að koma hér upp en klúbburinn veitir verðlaun fyrir góðan árangur í félagsgreinum. Það er ný stúdent Nadja Djurovic sem hlýtur þessi verðlaun. Nadja, hafðu húfun á þér. Þið sofnið með húfurnar í kvöld.
Rotary klúbbur Kópavogs veitir verðlaun fyrir góða námsárangur í raungreinum og vil ég biðja Pál Árna Jónsson að koma hér upp og afhenda þau. Skipulegja myndatökurnar. Það er ný stúdent, Helga Sofía Sigurðardóttir, sem hlýtur þessi verðlaun. Rotary klúbburinn Borgir veitir verðlaun fyrir góða námsárangur í verknámsgreinum og er það Erna Hauksdóttir sem afhendir þau. Að þessu sinni er það nýútskrifaður bakari sem hlýtur þessi verðlaun, Anna Kolbrún Stefánsdóttir. Menntaverðlaun Háskóla Íslands eru veitt á hverju vori þeim nemendum sem hafa sýnt framúrskarandi árangur á stúdentsprófi. Nemendur skulu hafa lokið prófi sem felur í sér góðan alhliða undirbúning fyrir háskólanám og hafa lokið einingum í tungumálum, félagsgreinum, raungreinum og stærðfræði. Er að ræða gjafabréf auk þess sem verðlaunahafar sem kjósa að hefja nám við HÍ fá styrk sem nemur upphæð skrásetningargjalds fyrsta skólaárið. Sá ný stúdent sem hlýtur þessi verðlaun hefur lokið stúdentsprófi sem byggir á breiðum og fjölbreyttum þekkingargrunni sem spannar raungreinar, félagsgreinar og tungumál auk 7 áfanga í stærðfræði. Það er Inga Fanney Hauksdóttir sem fær þessi verðlaun. Háskólinn í Reykjavík veitir verðlaun fyrir framúrskarandi árangur í raungreinum og stúdentsprófi. Er að ræða bókaverðlaun, auk þess sem verðlaunahafar sem kjósa að hefja nám við HR fá fellt niður skólagjöldin fyrstu önnina í námi. Þessi verðlaun hlýtur sá ný stúdent sem hefur byggt upp fjölbreyttan og öflugan grunn í raungreinum, sýnt mikinn metnað í námi og náð framúrskarandi árangri. Það er Níels Jóhann Júlíusson sem fær þessi verðlaun.
Viðurkenningarsjóður Menntaskólans í Kópavogi var stofnaður á 20 ára afmæli skólans og hefur sjóðurinn veitt peningaverðlaun fyrir hæstu einkunn á lokaprófi í bóknámi og verknámi. Einnig hefur sjóðurinn veitt verðlaun til nemenda sem hafa sýnt einstakan dugnað og þrautseigju í námi. Ég vil biðja forseta bæjarstjórnar Kópavogs, Björgu Baldursdóttur, að koma hér upp og afhenda verðlaun úr sjóðunum. Og nú vil ég biðja verðlaunahafa, við veitum 3 verðlaun, að bíða upp á sviði því að við tökum myndir með öllum stökum og svo öllum saman á eftir. Ný stúdent með hæstu meðalengun á stúdentsprófi vorið 2026 er Helga Sofía Sigurðardóttir. Iðnnemi með hæstu meðalengun á lokaprófi verknáms frá Hótel- og matvælaskólanum vorið 2026 er Árný Lind Berglindardóttir. Að þessu sinni viljum við einnig veita sérstaka viðurkenningu til nemanda sem hefur sýnt einstakan dugnað og mikla þrautseigju í námi. Þrátt fyrir verulegar áskoranir lauk þessi nemandi stúdentsprófi á aðeins 3 árum. Sá árangur endurspeglar ekki aðeins námslega getu, heldur einnig dugnað, seiglu og þann innri styrk sem þarf til að halda ótrauður áfram og ná markmiðum sínum þrátt fyrir krefjandi aðstæður. Ég vil biðja Diljá Dís Sigtryggsdóttur. Og nú viljum við fá þær allar saman og mynd með Björgu og skólameistara og sem ég sagði, þessar myndir verða aðgengilegar á heimasíðunni vonandi í næstu viku. Eigum við að fagna enn einu sinni sem stórglæsilega útskriftarhópi til hamingju aftur. Næst vil ég bjóða formann skólanemndar velkomin í pontu en Ingibjörg Auður Guðmundsdóttir flytur skólanum kveðju skólanemndar. Halló. Kæru útskriftarnefndur, skólameistari, kennara, starfsfólk, fjölskyldur og aðrir gestir.
Ég ætla bara að byrja að óska ykkur hjartanlega til hamingju með daginn. Það er eiginlega bara fátt skemmtilegra en að sjá ungt fólk koma saman til þess að fagna markmiðum sínum, árangri og nýjum tímamótum. Í dag er stór dagur í lífi ykkar sem setið hérna með útskriftarhúfur á höfðinu. Dagur sem markar endalok á einum kafla en upphaf annars. Ég heiti Ingibjörg Auður og er formaður skólanefndar og í nefndinni situr fjölbreyttur hópur fólks sem á það sameiginlegt að bera hag skólans fyrir brjósti og vill veg hans mestan. Og það hefur verið alveg einstaklega gaman fyrir sitjandi skólanefnd að fylgjast með framgangi skólans og nemenda hans undanfarin ár. Við höfum einnig verið heppin að fá að vinna með bæði fulltrúum nemenda og foreldra sem hefur komið mikilvægar raddir inn í kerfið. Þá hafa fréttir af afrekum nemenda á ólíkum sviðum reglulega borist til okkar. Íslands- og bikarmeistarar, jafnvel bæði, í ýmsum íþróttagreinum, bakara, framreiðslu og matreiðslunemar sem unni hafa til verðlauna innan sem utanlands. Þá eigum við líka nemendur sem hafa skarað fram úr í námi, listum og félagslífi. Menntaskólinn í Kópavogi er sannarlega skóli í víðasta skilningi, skóli bóklegra jafnt sem verklegra mennta. Á síðustu árum höfum við líka séð svakalegan áhuga á skólanum og ég tel að fjölbreytileikinn í námsframboði eigi þar stóran þátt. Sá fjölbreytileiki er mikilvægur, styrkur og eitthvað sem mikilvægt að efla og varðveita. Hér fá ólíkir einstaklingar tækifæri til að finna sína leið og byggja upp framtíð sem hentar þeim. Við skólan starfa líka hæfileikaríkt og metnaðarfullt starfsfólk sem sinnir störfum sínum af áhuga, umhyggju og eldmóði. Það má heldur ekki gleyma því öfluga félagslífi sem skólinn sinnir og gerir skólagönguna eftirminnilega. Og ég vil sérstaklega þakka þeim nemendum sem hafa lagt tíma sinn og kraft í að halda uppi góðum skólaanda og öflugu félagslífi innan skólans. Í dag hafið þið náð stórum áfanga á mikilvægri vegferð. Ég veit að þetta hefur ekki alltaf verið auðvelt og örugglega oft köflum bara hundleiðilegt, stundum þreytandi og erfitt. En eins og hefur komið fram hér í dag, þá snýst námið ekki endilega bara áfanga, einingar eða próf. Það snýst að læra að hugsa, takast á við áskoranir, vinna með öðrum og klára það sem maður byrjar á. Og svo staðreynd að þið sitjið hér í dag er vitnisburður ykkar eigin seiglu og þrautseigju. Mörg ykkar hafa þurft að hafa mikið fyrir þessum áfanga. Sum hafa farið aðrir leiðir en hefðbundið er talið og þess vegna vil ég að þið takið utan ykkur sjálf, klappið ykkur á bakið og þjakkið sjálfum ykkur fyrir dugnaðinn og seigluna sem felst í því að útskrifast hér í dag. Og í dag hafið fengið skýrt inn í hendurnar, ekki bara pappír, heldur sönnun þess að þið lögðuð hart að ykkur að komast hingað. Þetta skýrt inn ekki endastöð, heldur kort inn í framtíðina, hvert sem að leið ykkar leikur. Ég ætla að lokum að þakka henni Guðríði skólameistara sérstaklega fyrir einstaklega góða og nána samvinnu, öðrum nefndamönnum fyrir ánægilegt samstarf síðustu ár. Góð samvinna og samhentur hópur skiptir miklu máli í öflugu skólastarfi. Innilega til hamingju með daginn, kæru útskriftarnefndur, njótið dagsins, verið stolt af ykkur og mætið framtíðin með hugrekki, forvitni og bjartsýni. Framtíðin er ykkar og ykkar að nýta hana sem best. Takk fyrir. Dagskráni okkar í dag lýkur með kveðju skólameistara til útskriftarnema. Gjörðu svo vel, Guðríður. Jæja, kæru útskriftarnemar. Á þessum fagnaðardegi þá flyt ég ykkur hamingjuóskir okkar kennara og annarra starfsmanna heilla óskir skólans. Þá með sönn ánægja að fá að kynnast ykkur og vil ég þakka fyrir skemmtilegt samstarf, ekki síst eftirminnilegar samverustundir á tyllidögum í skólanum, árshátíðum og kópamessu 29. apríl síðastliðinn og í mjög svo ánægilegum verklegum æfingum. Í dag horfið þið ágætu nemar vonglegar til framtíðarinnar og víst eigið þið margra kosta völ. Þið hafa nú hlotið laun að loknu dagsverki og umbun fyrir erfiði ykkar og strit. Ég vona að veganestið frá skólanum reynist ykkur drjúgt á lífsleiðinni, jafnt til frekara náms eða starfs í atvinnulífinu. Megið þið vera gæfu til að rækta með ykkur vináttu og njóta lífsins í dagsins önn. Kæru útskriftarnemar, farið heil og gæfan fylgi ykkur.
Ég segi skólastarfi Menntaskólans í Kópavogi í 53. sinn slitið. Þá dagskráin lokið hjá ykkur í dag. Við hvetjum ykkur samt sem áður til að staldra aðeins við, taka myndir hér við MK-fánann eða frammi og gefa ykkur tíma til að kveðja kennara, starfsfólk og samnemendur. Takk fyrir samveruna, njótið dagsins með ykkar nánustu.